ydy lamp wonky fi yn gyrru OCD chi nuts. Dyna dwi'n siarad am. Dim OCD ydy hwnna. Wythnos ymwybyddiaeth OCD. Whoop whoop! Mae OCD yn gallu edrych fel lot o bethau, ond dwi'n meddwl na be bysa pobl sydd yn dioddef gyda OCD yn licio i chi wybod ydy just ddim am golchi dwylo lot, trefn, na bod yn really daclus, achos ydy mae trefn a defodau yn rhan hiwj o OCD, ond be ydy o really ydy ffordd i bobl gyda gorbryder i reoli'r gorbryder yna. Maen nhw wedi inventio rhyw fath o system sydd yn mynd i stopio pethau gwael digwydd. A dyn nhw ddim yn wir. Mae ymchwil yn deud bod pobl gyda OCD bod eu ymenydd nhw wedi weirio yn wahanol. Felly maen nhw'n credu bod rhaid iddyn nhw wneud y pethau yma mwyn stopio'r ofnau mwyaf tywyll, mwyaf gross, mwyaf disgusting allech chi ddychmygu. So, nes i ddechrau wneud pethau pan o'n i'n hogan fach, ond wrth gwrs nes i ddim deud wrth neb bod fi'n wneud pethau yma, achos tas o'n i wedi wneud hynna, bysa pobl wedi meddwl bod fi'n fucking nuts! Be nes i ddechrau wneud oedd pob tro o'n i'n mynd i'r toilet, o'n i'n gorfod cloi y drws sawl gwaith, nifer arbennig o weithiau, unai 6 neu 8 o weithiau, mwyn stopio rhywun o'n i'n really caru, wel, y teulu i gyd really, marw, dead, gone. Os o'n i ddim yn mynd i wneud hynna, all gone, all dead, pawb wedi marw! Yeah, folks, o'n i'n meddwl bod gen i y pŵer i lladd teulu fi gyd just drwy peidio cloi'r drws digon o weithiau. A rwan dwi'n 48 mlwydd oed ac yn dal i wneud pethau fel yna mwyn cadw pobl yn saff. Yr un sydd gen i ar hyn o bryd a mae wedi bod yn, this is a sticker. Mae'r un yma mynd i aros efo fi am byth, dwi'n meddwl. So, pan dwi'n mynd i'r archfarchnad ac yn cyrraedd ail llefrith, os dwi'n gweld peint o lefrith ar ben ei hun, mae rhaid i fi symud y peint o lefrith yna draw at y llefriths eraill mewn grŵp, neu mae rhywun yn mynd i farw. Neu mae'r llefrith yna yn mynd i fyw bywyd bach unig ar ben ei hun yn teimlo'n sad am byth, just fel mae pobl yn y byd yn mynd i deimlo os nad ydw i yn symud y llefrith yna. It's all down to me. So, long story short, does dim logic i OCD. Ffordd i reoli gorbryder ydi o. Ffordd really, really annoying a debilitating i reoli gorbryder. Nice one, gorbryder! Ond, newyddion da. Os ydych chi'n meddwl bod chi'n dioddef gyda OCD, a rioed wedi siarad efo neb amdano fo, please just cerwch chi siarad efo rhywun. Teulu, ffrindiau, doctor, mae therapi i gael, mae rhywbeth o'r enw exposure therapy i gael, mae meddyginiaeth i gael. Ond please, just siaradwch amdano fo. Y gyfrinach yw, unwaith ydych chi'n deud allan yn uchel i rywun y meddyliau yma, y thing yma sy'n rheoli chi, y peth ydych chi'n gorfod wneud mwyn stopio rhywbeth hideous digwydd, mae o'n dechrau lleihau y pŵer a'r grossness a'r unigrwydd. Please just dechreuwch siarad amdano fo. Dwi'n meddwl un peth gallwn ni gyd wneud ydy peidio deud, dwi'n mor OCD, mae o'n mor OCD, mae hi mor OCD. Os falle maen nhw just yn licio pethau chydig bach yn daclus, achos mae o'n chydig bach yn annoying. Be sy'n yn mynd i helpu ydy, yn ystod wythnos ymwybyddiaeth OCD, darllenwch chydig amdano fo, gnewch chydig bach o ymchwil, dysgwch amdano fo a siaradwch amdano fo a gnewch o'n llai weird, achos boi mae'n mynd i wneud i pobl fel fi teimlo'n loads llai weird. Diolch am wrando.